Religion pa hiwui chao dharma, chi chao dharma ne. Seihā sāphunglaga, seihā sālaga khakpi chungzangwuilaga, music hiva makapikpai jila. Makapikpai le, yang. Okathui makapikpai meikap kaji music wo. Ina lairik themlaga music makatheibing hi khararchan masāpai. Themlak pheora. Chi khalei akha zangwa. Lairik tam matamai. Ithum hila okathuina reisāhaoda, no, Dishana English School atam sālei. Chili A for apple. Atam shi cha atam ne. Te chi ithum ma, lairik atam hu zing 10 kai sāpai. Oh, lairik tamkaphok. Haola hi kasā tharanli ot sākahai mangarumkha, mathempai ji. Athumna machungchirang kha iva haola sāsāhaokida. Aruihon mibing ton haola ningchāng atam iva master wongnai sā. Chiwui vang i master ata khaina. Maram papa in zing 9 advance sāhaiwa. 1993 li haokali imang i sāi. Kha Hungpungli Newman da sāsai. Ina i kasā tharanli tonna manushi. Aya, hi achālakha wui khi sāra dai. I mahānglu. Thāda sāra. Guru hi i 2004 li samphang jin. 2004. I release makazanglu. Manipur State Government wuiliva. Chieina, ina tang, iwui sanglu akha. Chieina, ai nava nganui khararnaobing lei, ai, maite tarākha lei, iwui sang. Masangmi jino. Chieina, ai, themma mayāmada. National Tribal Awards liva lupā lakh 2 mi. Cash zang. Chi khi zāra khi mangra chi diang. Kha pheisā chi aremla ashimān khaina. Election thuikhanganing le. Election thuikhanganing le, ha? Hupai wa. Kazi thāda chi, pheisā shimān chi, arui chi hāngkha i makhao. Pheisā chi. I akha sāhaira da pun pun da. Memory akha. Pheisā chi mashokmira da kahāngbing ni mawala chila. Shikila mashokmira kathum. Shokda na election chi zanglaga, ninglaga kasā chi khi ot kasā mirangla. Abai, tangwui nala shongfa da sā. Na hithāda laa kasā, hiwui profession hi eina na shimkhurli nganaoshapda lei, ringshapda leila. Hiwui matangli nana sāpai kha hāngmilu jo. Ningtharlāk eina jihaoga ina thāda. Maningla international level lila kachungli perform sāzathaola. Hiwui invitation hi kathāda rākhala, kala hi kathāda samphangkhala chiwui matanglila kha hāngmilu jo. Hiva hi, i lam ta kha wo. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui channel hili Guru Ruping Mashangva, a hi Delhili, Delhiwui Luira Phanit Khamayon hili Tangkhul Katamnao Long Delhi na invite sālaga, chili alila perform sāmifai da kaho kakā hili ngazirut eina athum akhama perform sākhavai vang practice la rehearsal sākhavaila kachungkha lei. Kha ana, ya, Guru iwui conversation hili, chānphei hili kha rāzangmilu, chieina mathān tutup eina Guru nana mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphāda leiya kaji chi hāngngaiya kala iniwui chānphei kasā hina Tangkhulnao khanuithotbing, kala Tangkhulnaobing hinala kachungkha tamkhuikhavai leisāra kajiwui thāda shitkasang kaji hānlei. Da Delhi kakāwui mirin hi kathāda leikhala, maringphāda leikhala kha hāngmilu jo. Hithāda city wui apamli Tangkhulnaobingna India wui mainland city bingli ot vāsā thuikahai. Lairik tamkashi kasā. Kala India changliva Delhi hina central sāchanghao. Ottamla hina central hili leihaokida. Kala hiwui katamnaobingna rungmilaga, katharnaobingna nathum thāna thānlaga, Luira Phanit mayonra, then Luira Phanit chang hiva, ajakum chang hiva, haophok sāda. Kachungkha shim yonyan sālala, ajakum Luira Phanit hiva azakpa hiva, haola kasābing, haokuire tingtela, haola kasābing hosāda, rung ini hokakahai hi, phaningmalaga, leishilāka, ringphālāka, thāda hili lāngda phāmi khilira. Luirali, rāzangmikhavai kaho hili, mathān thumai kharālāk thāda ithumla jo. Kasā hi kathāda leikhala, thāda pair sāshapda leika, maningakha sānā hairakhala, nani khani hi. Ei, khi, kasāva sāphok haira mai. Kathāda khikha mathāmana bai. Thāda khangpaida lei, kala chiva ithum shongfali kazatla maning. Shimlungli pamhaokida, hiliva ngalei sāya jihaokida, mi kachiva AC sanghaoda. Thāda si kachāng kathā type na va. Shimlungli pammaikhava. Laga Guru akhapana iniwui chānphei hi thukmeimeida mazangranglaga, ara ina nali ngahānkhangai hina, thāda khanuithotbing kala iniwui yangda khalei audience viewers bingnala nawui maramlila kha theingaida leira wa. Chieina nawui katam kashi hi kathāda tamkhuikhala kajiwui matangli nana kha hāngmilu jo. Katam jiakha thāda lairik katam. Lairik katam mai. Lairik katam. Lairik katam matam mai. Ithum hila okathuina reisāhaoda iramli tamfui, government school li. Thāda chi katam chili ithum hi Hindi eina Manipuri chi tamsāmei. Oh. Chieina haoda Ukhrulli school, private school hi khani kathum leiphok haowa. Atam chitharanli. Chieina ya thākha English school li atam ranu da shāna English school li atam sāka. Chili A for apple. Atam chi chi atam mai. Thāda chi ithumna lairik katam phok zingkum 10 kaisai pai. Oh, lairik tamkaphokli zingkum 10 kaisai. Mai 10 years li lairik tamphokli ithum. Okay. Na class kayā eina na tamkhuikhala? Ai, thāda school kakā papa class 10 eina thāda kāi. Kha katam chi khi theikhuira thāda kakā mathāda school. Nana khi zingkum atamli, katharan nana awo ayiwui haolaa kala laa ithumwui culture, custom hiwui matang hili nana kathāda interest leiphokhala, khi zingkum atamli leiphokhala? Laa hi nyulakha eina iva laa hi sāngailāk. Kha ithum laa masāthei sāmana. Kha church wui Sunday school li, la shopping wui school li vālaga sāi. Thāda chili ithum nganuilakha ithum haolaa va masāphokmana. Nganuilakha va church wui laa eina haophok. Oh. Laa eina hymnal thāda chi theirai. Kala chi Sunday school ojābingna shepshila English tui eina tamchitheiwa church li. Chithāda sāphok sāphoklaga vāi. Thāda chi thāda khakhalat khaiva maningmana pākhala. Kha thāda kasā tuimana. Kha Khokharum laa thāwui chili tam. Chithāda sālaga vāmanlaga haolaa pā hiva kateokha thuira chieina zingkum 18, 19 kakā atam hili haolaa hi thāda tamphokngai jina. Kachi papa atam chitharanli ramramli haolaa sākatheiva mi maku thumrāli sāsera. Oh. Ithum atam chili. Chi atam chitharan. Mai atam chitharanli. Kha kachiva haolaa sākathei, haolaali interest khalei kaji hi ithum thuikatheili ithum ishāvā long tholaabing chi. Vareshiva sāhaira, thāla ava avāna haolaa sārā sāhaokida, haolaa sākathei kachungkha leisāpapama. Thāda chi phanitnaoli athumna sāsang kaji nganā. Thāda chi atam chithum haolaa nganā phāla matheimana. Chi khangayamla matheimana kha akhon chiva shārālaga wuklungli thaisang mamān kajiwui. Thākha nana laa sākaphok hi haolaa pa hina sāra ka, maningakha khangatei ithumwui normal laa, love song laa thāda leidala yang, china sāphoka kathākhala? Laa hi athang hina kahāng thāla, church wui laa hina khalei. Church wui laa pana yang? Church wui hymnal chaoli yang. Aja gospel Khokharum laa. Hi gospel la, chinva atam chili wo. Hymnal da hānghaowa. Khararnaobingna kahāng chi. Ma, chithāi, chithāi. Thāda chili thāda. Chieina haophoka. Nganuilakha haolaa va masāmana, kha khararnaobingna kasā chi kashāna. Okay. Kha interest chithāda rāmamān chi tuimana. Oh, ho, ho. Laga na phaningungra sāni ka, maphaningungra sāni khala, khi atamli, khi zingkumli nana yaruili perform sāra tuikhala? As yaruili performance kasā kaji hi, category kachungkha khai, kaji akha zangma. Kaji papa, laa hi iwui kachangkhat performance haophok kaji iva huilāk eina haophoka. Oh. Tangkhulwui ithum tholaawui chili, iva thāda last batch na. Laa haophok, yaruili chairakha. Kaji papa kathāda count sārakhala chitharanli, radio eina haophokra. Oh, radio eina yang khareli. Radio li laa vāsābing hi, Tangkhul singer na chieina recognize sāphok kajina. Thāda ina iwui, thāda era chi. Eina iva radio li vākasā hi huilāk eina vāsai. Kha iwui tholaa, ili nganuikhamibing athum thālāk radio audition vālaga, radio approve artist thākmeikhada ili sā chi, Tangkhulnaobing. Iva last kathā thāna. Laa hi. Kha i hi, laa hi theingainai da, sāngainai da, research kasā hiva, i hi kasā mapam thāda, chiwui vang eina, ina aja hiwui level li vākānu. Okay. I laa, yaruili haokaphok chi, kha iwui huilāk eina haophok china, kha mai, meisung pamli, yar pamli va, kha, chiva shongfali guitar khonglaga, luilila guitar khonglaga khongza khanganao maningla, seihā homlala, guitar ngavukzanda, khongkhangaina, makhongthei sālala. Thāda chipa chi akha, kha performance kasā yaruili chiya. Hāngshilāk kahai akha leiwa, counting hi. Okay. Kha i 1993 li. 1993. 93 li. Haklāk kahaiya phanit akha, NSCF wui. Conference, Ukhrul mayonwa. NSF wui, ya. Chili special na pura kasāka sāka da polaga, athumna mayāmida last day thong. Nana sāka da kapola? Ma. Oh. Da ja athumna lak sāmi, masāngasakmada, ina. Cho akha sāka sāka ina last ni mida, kasā chieina i popular chi. Whole North East li popular chi da vākahai ni. Okay. Nana chili khi laa sākhala? Chili ina laa kasā hi Tangkhul laa nei, Hao laa nei. Kha Hao laa hi lyrics hi English nei. Eina china tui chi Bob Dylan wui lyrics nei. Awui laa chi Trust Yourself kaji laa chi. Trust Yourself. Laa chi lyrics chi pālaga thālāk hao, i phone thumang chāna hao. Eina chi Hao laa akha pān chiva meter chi nganai chāsāda pānpailāk chieina chi tamkhuilaga chiva kasā eina mikdona, us, mathei matheida. Chieina ithumwui Hao laa eina English lyrics li Hao laa fit sāi ina first. Mi first pai. The first na ya? Ma. Okay. Da, nana, arui nana kahāngva kateokha hānghaira kha kupmeida kateokha hāngpaisākha kajina. Nana kathāda Hao laa hili khangatei love song laa leidalei, Vareshiwui laa leidalei, arui hymn la leidalei. Kha nana Hao laa hili kathāda specific sālāk eina interest leihaokhala? Ningtonglāk eina, ara ina nali yangrāda khalei, khanuithotna yangrāda khalei, Tangkhulna okathuina nali yangrāda khalei hiya, hipa hiya kachangkhat Naganao nei, Tangkhulnao nei. Ava ngashanli Hao laali ningchānglākda lei hiwui nei da, nali chiwui vang title la mida khalei nei jila. Nana hi kathāda hiwui sāngai hi kathāda sākhuikhala jina? As hi Varivarana, na hi sālu kajila paida ina phaning jina. Chi ithum ingnuilaga laa kasā hili, laa sātheilāk kahaila maningmana. Akhrok khamathāla maningmana. I hi. Kha sākhangai kaji interest hiva mapampai jina. Mei chi thāda. Eina Hao laa hila sākhangai mapampai ji. Kha sākha makashok. Kajiva va athum Haowui activities li ithum chākha mathuinangthu. Activities kasā ji. Kajiva Hao laa hi activities li mazangla, shimli pam Hao laa katam hi, Hao laa hi mashikhuiramna. Chieina Hao laa problem chi china. Aruihon khanuithotbing Hao laa hi sāla makashok chi khon chi activities li a participate masālākthu jila. Just pamlaga pāpam kahaila. Tamkapamdala. Chieina thākha otsak eina ngarumlaga sāki jila yang. Eina chivara Hao laa hi kasā tharanli otsak eina mangarumkha mathempai ji. Makharung jaosi, marung laa jaosi jila. Pamlaga makharung laa athum sālala timing machāmara. Kha marung manlaga sā tharanli chi speed chi, mikumo movement, body movement li Hao laa hi ngasoiwa. Da arui hāng point chili hāngkhamā khangai pava. Ithumwui, i Hao laa sāngailāka, Hao laa hi ningchānglāka, akhon chi kathā leili, leishilāk kahai kha reason jila, Hao laa akhon hi. Kha sākha makashok, sākha ngatarvā kahaila, ithumna Hao laa sākha, e, lo, na, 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 da, kha kot hi mathum kot hi maningla. Kha sānaida kot khi kahai tui mi. Eina Hao laa hi interest leilāka, kathāla, khararnaobingna sā chi rarra nganā, nganālaga laa avu tamkhui, tamkhuilaga sāsai. Kha laa kachungkha hi khakhalat mathemda phungkhuishilāk chili ithum mang. Okay. Hao laa tuipa hi. Arui Tangkhul, modern Tangkhul tuipa maningla. Hao laa tui, Hao laawui tuipa hi, ya? Akha lei phungwa. Eina chi khakhalat matheithu. Akhon nganāngai. Eina hina pahar lam sākhuipaithu. Kachiwui tuina. Hao laa. Okay. Thākha na hi Hao laali ningsanglāk haoda ara shokrāda lei khanuithot ithumbingwui vang, ithum naongarābingwui vang, nana kathāda preserve sāmingaida leikhala, nana kathāda haimingai, nana kathāda sāmingaida leikhala? Ara i hi laa hi shepshiwui laa rock and roll, aduta blues ta hi, chila huilāk nganāphok china. Kharei changliva radio li ungda laa mang nganāsai. Eina naoda ithum snobbingna introduce sāmi. Kala ina laa sākha i laa hi kachangkhat laa chi masāthemna iva. Kharei chang hila. Sākha ningkapai sātraira, i khuishen sātraira. Na khuishen ne ya? Hi beat akha, zatda zatra kahai nilaga iva. Yan shepshiwui laa hi kachangkhat sā chikha lyrics la maleima. Thāda akhon nganākhuila akhon English sāngasakmana wa. Tuila mashokma. Kha athumwui melody katong chiva ningchāngna ji. Eina thāda sāphaphai kaji. Kha Tangkhul laa hivala, Tangkhul tui sāhaokida radio hivala, laa mati phangā phungkhui kahaina. Thāda kaphao phaobing chi. Kha chili guitar la mangasotheithu. Makhong ojā mang malei ithum ma. Ningkapai kakhong sāmu. Kha ara sāsāsālaga ara iwui life hina folk li rākazang hi. Kathāda rāzangla jiakha hi ili knowledge kachungkha mihaolai. Eina aruila ithum khararnaobing thiser, iwui ojābing thiser haira. Kha ina athum manganākhui khala hi mashānkharan. Okay. Eina aruina laa hi South Asia wui, nimla, Middle East wui laala kayonai. Kha Asia wui, ithum aja khangaruibing laa hi radio li mathāngnai. Eina Africa wui haolaa hi mathālāk eina nganā study sāi. Hi kathāda rā ji khena kharā register sālaga, thāda khavā eina ina haolaa marammi teokha rātheinao china. Oh, thākha hi pai hila de, hithākha hithākha la de ji. Chi ina kachungkha research sālaga, i khalatta self touch sālaga khavā eina haolaa marammi rāthei mamānlaga. Aja iwui journey hi rākashungna. Okay. Eina haolaa hi ina ningchānga. Kayākha ina haolaa hi interest leihaokhala chitharan chili, thāda ili hiwui aman kasā hi ili thaklāk eina phaokahaina. Eina Tangkhulnaobing, ithum thulabingli ina 20 years advance sākahaina. Ui kuintok fast sāmeikahaina. Arui naosā mikdona India wui, South India wui jaose, North East li, athumna machungchirang kha iva haolaa sāsāhaokida. Arui mibing ton haolaa ningchāng atam iva master wang next sāda. Chiwui eina i master atākahaina. Maram papa ina zingmakha advance sāhaowa. Music haolaa maram hili. Ina ara any mi rāra, mayangbingla ungra, khangateila ungra, laa, haolaa, jikhraoda, ina hāngkha, athum phaptā jila, ina hāngngaikha. Kha khangateina khathāna, khila phāmatā jila. Kajiva iva, example hi. Kachungkha, eina hāngkha hithāda rākahaina, rākahaina ji. Kala, nana ningchāng, chāmada nana film akha semra. Hi, iwui film hi khararchan hi, hina, hina, hina. Kala hiwui alung concept chi hina. Eina hili awo ayibing kathāda leisākhala. Akhon hi, thāni. Thākha jiva. Ili awo chipa sāchikha, ana hāng chipa chida, chi sangmi jino. Chitharanli awo laali matching sāra jino. Eina music award la tarang kachung sang. Maram papa. Nana hāngkhangai, nawui tui hili music khuikharā chi, chi i hi expert akhana. Yes. Okay. Aruila Maitinaobingla pai, drama kasā athum London li, foreign sāthanli, athum drama chili, mayangwui, shepshiwui music pa maningla. Shakespeare wui khararchan chi athum khararchan tharanli, iramshongwui khuirā ngaoda, chi ina vālaga athum drama yangyaora, ina yangra, music ina sangki jina, microphone na haiki jina. Iya one shot mang me, speed masālipai. Eina awui acting, movement, acting hili, ina haolaa khon chi sangmiki jina. Oh. Eina chi athum lens chili chap sanghai tharanli. Ya arong ngaire, kupaire, chi off sālaga tape chingnaoki jina. Akhon chi tamki jina, music chi. Eina chi pang, ashi machi, pahar sākhaola. Chi khongli, tape chili khongli, khongli ka. Thākha ina drama sāki exact. Okay. Chi rākta. Laga na haolaa hithāda sāthei kahai, aruihon nana mathālāk eina preserve sālaga, na khalattala master sāhaola ra hi. Kha khareli na sāphok thatharda leilaga miwuili vākatam, mina tam kaji thei kathā hi maleilākna. Pai. I, chātam khareli va bus maningla khangateim lei. Shaktiman na maleisāmi ithum ai, Shaktiman akhani leile. Kha kongrāli pamsāle. Thāda, awok sānao, Tangkhul awok sānao kharingbing chi, iwui snow sāmi. I chi haokuire thi haophok hai. Oh, chi atamli haokuire haophok hai sā. 1993 li haokuire imang i sāi. Kha Hungpungli Newman da sāsai. Eina kasā tharanli tongna manushi. Aya, hi achālakha wui khi sāra dai, i mahāng, thāda sāra, da iwui interest chi sāra, ara chi motive pana khikhala jiakha, i haolaa sāmi da mahāngzatpaithuda, haokuire sālaga thāda zatthuikahaina iwui. Laga, khararnaobingna, ya, ira, nali yangakha leikashi chong, achālakha ithum snow phaning, ya, ara thiser haira ma ithum kathum mang rinle da, chani, ma iva haolaa ningchānglāk ko da, haolaa kasā shilna jiakha athum sāshithengaina de. Maram papa ina athumli ot sākahaina proof kasāna. Chi ina awui ot thengai mo. Eina ina lengtime sālaga alim ma. Kha haokuire sālaga, ai, haolaa hi yong nganāngaina, kha yam sāthei. Athum sāshithei kaji nganākhui. Laga shimlungngai kha malaihao. Kha nganāda tharāshi kachāna i phungkhuishapla. One time i maphungkhuiramla, i record maleila. Eina vānganālui, eina sāyang, sāyang, eina ara, chithāda tamkhui sino. Ina Tangkhulwui khararnao chungcha i thei. Oh. Khikhuli khipā leikhala chi i tong theipai chi. Ina ara thisārai, ara ina vang nākhuila maleimana. Khararchang nākhuimila maleimana. Ara imang. Ara nawui eina rānganāki chi. Imang taikhala rai. Oh, thākha khararnaobingwui eina kachungkha tamkhuila ma athumna. Mai. Sākaji theiki. Chithā. Sāyang. Laga, guru akhapana ara, aruiwui Haolawui chi kateonao haisālaga, nawui guruwui title hi kathāda samphang jingla hipa hila, kaphei chi theiluisei. Kaikhanava theida leira, kha makathei kachungkha leida leira. Chieina hiwui steps hi kathāda samphang, nali kathāda mina introduce sāmi, or maningakha na khalattana, athang NSF wuili, ai, ila akha sāki sāda nana sākhuika kathākhala hi kahāngmilu cho. Guru hi i 2004 li samphang jin. 2004. Eina guru hi 2004 li hi, arui ithum North East li first guru samphang hi ina. Ithum tholali. Hi 1960s, 70s li India na guru va mi. Meiteiva Manipur sector li hānggila. Nagaland li leipai, khala pai kha Assam eina Manipur hi mamna wa. India na recognize sāi, culture guru sāi. Nagaland la maleimana. Arunachal la maleimana. Tripura liva Bengali ungaikha akha khani leipai kha chila India kha maleimana. Meghalaya la maleimana. Ara hi zingkum 15wui thili guru hi mi sino. Guru hiva PhD khina da every year produce sāpap shi maningna va. Ava sālāka guru pa hi. Eina zingkum 15 hi guru hi mamithul tangkahaina wa. Ara thisārkahaina, ya. Thāra hiva guru hi maleithukha culture shimānna kha, ara guru hi palong mipaikhala phāhaosa da kaphā atam chili, i hi akhana. And iva chi NEZCC, North East, no, North East Zone Cultural Centre. Yang Dimapur, Government of India. Ara ashi hina. Cho ara guru mihaora. Then guru hi palongli mi, ila mi. Iva ashi connect sāla. Okay. Ila mipaira. Chithāda i zingkum ti kaila jila. Ina, ma nali mipaira ja. I makathem leimana. Ma nali mipaira. Yes. Eina ara form la mangmamana. Ara miura chieina, ina lairik akha kapisang, then kapisang ka. Hi da iwui activities. Kha iwui activities kathā theikhala sāna iwui newspaper liva tik popular sāhaira iwui. Performance sāwui, Haolawui, music kathar khuishok. Eina chi sangmi sāna. 2004 li guru chi ili mikahaina. Ara khami atam hila pera kachungkha shok. Oh. Hi state government recommend sāki. State government recommend sāki chi, ya? State government recommend sākha, athum mamimana. Ashi, Government of India na. And state wui Art and Culture Department na. Yes, hi sāi. Hi proof sāki no. Da ili sāthanli, guru hi makva miki jina, North East li. Makva khami alung hili, state li kathum thum. Mayarda jina. Kathum thum milaga ni, iwui list makazang no. Manipur state government wuiliva. Chieina, ina tang, iwui sangla. Chieina, ai nava nganui khararnaobing lei, ai, maiki tarākha lei, iwui sang, masangmi sino. Chieina, ai thei mamayāmara da, ina sāna da direct ipāna. Ashili hānglaga, mira jai thāda nathum miyao. State wui ngarā jai i masamphangmara. Chieina ashina. Chi miyao phorongkha ipāli advance eina. Khani choralo, akha rupee crore mihaira da, letter ungkahaina. Chieina ashi chi, mihaira kathum thang chili, ili chi thing samphang sāra athum misārkahaina chang. Chieina chili, ina tālaga, tāchānli, ishi director chi ungsangne. I rāmei khare, mathālāk themsui ya na. Thuininglaga ili. Ya, ya. As guru, ya. Hina otna hina. Mai. Ina iwui sanglo jiakha masangakha, iva hāngphungra. Chieina, chieina chithāhaina. Ya, phare, phare, mashunghairu cho. Thāda, hithāda ina ot. Ina mayāmeina sā jida. Chi first, guru chi ina, i samphang jino. Okay. Ina, i, mani, maiti, Imphal wui eina khani jowao. Kathum kapai chang mo. Hi yaoserlaga Meghalaya li mi maleithu jino. Mi khavai. Kha awok sānao akha leisai. Zingkum hangshini da phang kaisai. Ina awuila Meghalaya state na jorai. Kha rarnai da young bing hi miki miwa. Oh. Ot sāvāpaiki bing hi phākhuilaga. Ina naoda chi sāvālaga kavā tharan chi mathang mathang ili hāng chieina ina phākhuilaga. Ali mipai jiakha chi ruru mi jina. Ali guru runglongla. Ina ali mipai, ina khami. Okay, okay, okay. State mazangsalei. Ili ngahānung chieina, ali mipai. Ai ot sāi. Chi ot sāi in, kapan sāli theo mo. Thāda guru hi. Iwui atamli balance samphangmi. Saklāk eina ara Kha nathumli kathāda anything perform masāngasakla, laa kathā, khikha kathā, or question kathā, khangahān kathā maleila? Iwui, ithum atam chila maleimana, ili, ithum kum khani mi. Ya kum khani athumna iwui stipend. Kala iwui shishabingli 500 per head. Naoshinao 10. Tamsak, tamseilaga chibingli stipend lupā 500, 500. 500, 500. Kachāngli ka, zingkumli, kachāng. Kachāngli. Chāli interest leikhavai. Achālaga shepshina, lairik tamlu, khongphei mira, party mira kasā thāda. Hiwui system akha haophok chino. Thāda sai kum khani. Kum khaniwui thi chili, Guwahati Shilpagram li i demonstrate kasai. Kha iwui shisha mathānkāluila. Ina tamchithei kahai chi. Function kahak sā Governor of Nagaland sā kaji i demonstrate kasai. Ina hi tamchithei kaji chi. Kha report pava kum hi mikahaina. Da chiwui eina thuilaga ili certificate la mi. Kha chiwui iwui mathang chili kapibingli title mihailaga certificate mamila demonstration sāsālaga just tamchitheila vākahaina. Arui Rongwonglong certificate mamiranga. Iwui mathangli khaleibing certificate mamiranga. First batch ishimangli mi chila. Oh. Da. Kha shi batch mangli mi fulo mo ya. Athum chi function khangkā thu chila. Kha mihailai kha mihaila title mikahaila da Guruji ithum i 2004 li. Kha ila zingkum 10 shikha Guru da mashichinmana. Thāda Ruben da thāda zatmi. Kha khiwui eina mashichin chi? I think naoshinao atamli kazila maningla khekvai da. Kha naoda zingkum 10 thiliva. Ina ot sāthanli, i khalatana, i Guruna, da ina hāngzatlaga, chieina Guru, Guru da zatnaoli shina wa. Okay. Wui lan shichinna. Kha nana ara laa hi sāzat, ithumwui Tangkhulwui haolaa hi sāzat, nava music la nawui hi unique sālāka wa. Kha na award hi kayākhamei kathāda mei samphanghairala? Award hi kha samphanghaira. Awui North East Excellency Award, Indian Chamber of Commerce na North East mi akha pangkhui wa. Chili ili mi wa. Akha. Chieina Padma Shri li samphanghaira na ya? Padma Shri na 2021 samphanga. Eina North East Excellency Award chi ina samphanga. Chi akhamang mi North East wui eina. Chieina arui National Tribal Awards chi samphanga. Da, arui North East Excellency Award hila Manipur wui eina khami hi ikha music li, sports li Mary Kom, medical li Doctor Palin Shija chi, kathum samphangda. Chi Kolkata li mi, chi Indian Chamber of Commerce na. Chieina ara chi thili, National Tribal Award chi, All India wui tribal bingwui award chi, chila ili miwa. Ina phin chila. I khalatta matakhak chila. Kha hi North East Excellency Award samphang tharanli ina ngahānwa. Chiwui jury akha samphang Kolkata li. Ina, why you choose to me to select this kind of award? Da ina hāngda. Athumna hānga. Sāda ali mamimkhala, ili senior lei jina North East li, leida, music wui amung. Phone ali mamimkhala, no, he's working only Assam. He is working in the rock and roll. But you work the whole North East music. Iwui music hi North East katongawui collect sālaga ina music akha khuishokna. Kha kachida chāma Tangkhulwui, jaosila chāma Assam wui jiakha Assam mangwui sākahaila. Ana khangatei mazangthu chila. Kha iwuiva, ina laa kasā hi, iwui laa hi Assam wuila zangwa. Akhano hi, Arunachal wuila, all wui, collect sākhuilaga ina music akha khuilaga, kha chili 50% va Tangkhulwui folk sangkhuilaga khangateiwui kasangwa. Chieina khami zangwa, chieina, oh, chithālu machangda ina chili, ana kahāng theikhuinao jiniva. Ana mang chi matheisāmana. Da khiwui vang eina ili khamila hi chang. Aja ali mipai, ali mipai. Ina chi pure sā chiva i ali mihaoki shinda. Kha ina kahāng chieina athumna, yani shi table khung zalana, yes, na lungta kahaina. Chiva, you work the whole North East music. Ngahānwa, you know. Oh, thākha ina sāda khalei athum sāda theithei da. Chili i ot sāngai, sāngai meola. Then you next National Tribal Award samphang chila, all in the tribal tongwui, imang khaminda. Da i receive kasā tharanli, ashi function kahak khangkai artist 500 background li pamkha sālaga chili i kālaga ili award miwa. Da naoshinao tong chi Delhi li mi. Sari Fort li. Mi tong chi award khami chi athum tong matakhak chila. Chi ithum performance sāngmo search kahaina ithum zingkum 500 sākazatna. Chili arui mi chieina athum chi, chili Mary Kom la mi, sports wui. Da chi ini khinili miwo. Okay. Da chithāda athumli ngahān chieina chi theikhui jina. Laga nathumna, nana hithāda award samphangakha, nathumli financially support kasā hi masamphangla? Amai. Financial assistance hi, khangachon hi government wui. Chithā mazangmana wo. Oh. Award khami pheisā akha thāda mazangmana. Aming mang mane. Aming mang title mang khamina wo. Oh. Kha National Tribal Award chiliva lupā lakh 2 mi. Cash zang. Chi khi zāra khi mangra chi diang. Kha pheisā chi aremali ashman khaina. Election thuikhanganingli. Election thuikhanganingli, ha? Hupai wa. Kha nana kathāda khi machuklaga election la nana. Ai, mibing hāngsang maphālaga athumna nomination file sāmilaga Pradhan wa council, Imphal Meitei wui chili. Kazi thāda chi, pheisā shimānda, chi, arui chi hāngkha i makhao. Pheisā chi. I akha sāhaira da pun pun da, memory akha. Ya chili akupsang kahai pheisā chi. Kha na thākha chi Pradhan election kazang chi thāda, aruila maikhuda khaleila. Pheisā chi phaningvākha. Pheisā chi phaningvākha. Malung vāthao wa. Nana chi decision khuisā chi, as i yonhaira da machukda khaleina ya. Ai, maya, sāngai maningla. Kha ara chili tribal quota dongdai wo. Tribal, Meitei mazangpai, tribal na mang ning jihaoda chili. Na zanglo na, ai, yana. Hithāda, hithāda yana. Pheisā mashokmira da kahāngbing ni malungvālāk chila. Shikila mashokmira athum. Shokmira kaji mina shikila mashokmi. Mashokmi, tuzara chieina i jiak kutong atana khai. Nawui award samphang pheisā chi chili vāta kahaina. Ako chi kupsang kahaina. Okay. And then election wui vāhaola question akha ina election wui nganinghaowa yo. Kachangkhat, ngahānhaoki kajina. Kachangkhatda na election chi zanglaga, nganinglaga kasāsi khi ot kasā mirangla. Bai, tangwui nala shongfa da sā. Pheisā tarā mihaola, government na. Nala tamang sāmana. Khikha masāmana. Har kakei. Thākha, Guru, khangatei akha vang ungluise. Nana, thāda Tangkhulwui laa ithumwui folk song hi, ara na mathāna sāmo chieina, khi atam mameili nana khap kashok hi, kathāda mei sākhala chi hiwui matanglila kahāngmilu cho. Ina laa hi, i laa hi kachungkha compose masāmana. Oh. Iwui mirinli. Ithum sānao kaikhapinna va, as, ina laa sā hi, shākha kaira, laa sāshok hi, 8 kaira, 9 kaira da hāngser. Sānaobing ina, oh, tu phai. Tang kaiva, laa hi kachungkha compose masāmana. Kha ina kasā hiva, iva love song hi masāthemana wo. Iva laa hi love song hithā mangaila. Hithā hi kapila mashokharla. Leishi kakaiwui wukkhanangwui tui hi. Iva marāzang chi. Marāzangra chi. Iva the issue, environment, human right. Eina iwui, the humanity ground. Da akha shokra da chipa chiva ili click papa sāhaiwa. Thākha mi khi sāran, mi akha khi sāran, mi akha khi hāngran. Kachung iwui laa chi chithātpa shimang no, iwui laa na ka. Legacy laa pa hamsang, broken song lam mang mamra iwui. Chipa va, mashokpai. Kaja akhano chila, masamkhui kathei chithā chila. Kha iwui laa hi ayung teiwa. Lyrics hi ngatei chila. Thāda vāhaina wa. Eina, ina ara, iwui laa hi hānglāksa jiakha, ara i folk song matai vāhaokida. Haolaa hi preserve sākhavai kaji hi, himang machukpamna. Chi point chong vāki. Khanchithā. Theipai khavai. Athum chini kachungkha va, da mangaila kazangaira, da kha ara, the real music. Ithumna khi sāranla, musician bingna. Kha musician tongna sāngpaila maning. Kha chili mi akha khanina machukshoklaga, khi sārankhala kaji. Hili ayur kathum eina khaisaila. Atam atamwui love song kasā china akha. Hi entertain na. Athum makazang masāpai. Athum zangakha chi yaruili ringphā khangasā akha. Eina real music hili laa khangatei compose masākathei. Kha kachangkhat haolaa angayung horzakahai khararnaobing laa chi sākathei. Hi pa long da Ravung Long. Nimla. Athum maleiakha haolaa kali shākhuiura. Iwui pa hiva. Chi, kachangkhat avā iwui haolaa kachangkhat pa chi maningla. Ina ara khanuithotbingwui next generation bingli vāzangpai khavaiwui process. Da ayur kathum hina. Hiwui neina house ini music maram. Ara iwui concept, iwui idea, iwui philosophy pana khikhala jiakha haolaa hi preserve sāphungra. Thākha sārakhala chieina naoshinaoli tamchiphungra. Naoshinao kunu thaisang khami akha. Kha thaisangmili, thaisangmisei jiakha naobing chili kathāda interest khuingasakrakhala. Naoshinao china shaingai interest masāmikha ava makhuisang phalungra. Thākha culture hi shimān phalunghaora. Chieina ina, thākha ithumwui cultural laa hi naoshinaobingna ningchāngpai fashionable method akha, process masāvāda kha. Fashionable masāthurakha, haolaa chi naoshinaobingna manganāngai thu chila. Chipava atam chiwui lyrics hi lui khavāwui no. Aruihon pana lui mathu, lairik tamthuihao. Kha chiwui chili lyrics eina da khangachei phalungra. Folk kachangkhat li leisāpa hina preserve, museum li haikhavai piece li haihaora. Original pa hina. Khararchan chi theikhavai. Kha rākhano chi save sāsa jiakha ithumna ngateida semkhuilaga naoshinaobingna ningchāng kapai. School kakāwuila, gari kathaowuila, chāmada anything kasāwuili, lyrics chi shirengla, kha same melody chira. Fashionable masā masāpaila. Kajiwui process na ara iwui hi. Eina ara even instrument eina tangda awui aibingna khongzā tingla hi, naoshinaobingna masāzangngai thu chila. Polish masāthu. Raw stuff sāmo. Eina hi eina tangda khuishok kha hingsak phungra, polish hāngsak phungra. Thitharanli lokhangai, shaikhangai, ningchāngkhangai chi. Hi process da ara iwui process pai. Kala ara laa hi sātharanli lyrics hila awui aibingna sākasā chi ara masāpai thu chila. Chi sātharan chi chāmada achal kawui haolali. Iva ayisho tara ta, tara tale. Ara tara ta pai munghaola. Chila sā naoshinaobingna. Apai ta kaji, chi kaji tara ta pai mungla to. Pahaola ra, ngacheihaola. Chieina chi laa pa chiwui akhano chili, akhano pa chi lengsaklaga tuiyār pa chi, naoshinaobingna shichin sākapai atam, day to day life shichinpai, otshong shirei khungak. Kajiwui question ara iwui. Ara ina, hi kathāda save sāchila tani, okay, thākha guitar eina tangdala. Hi guitar, guitar. Kha kakhong tharanli, haolali khongpaiwui, shirei shok akha. Key chi, semshipana ngateola, haolawui ngateola. Thākha guitar hi ithum haola khong tharanlila, makhongpaila flat taola. Chieina thākha hi kathā chiwui, chithāda mang chi machukla, set kasāna. Example akha hānghaoga. Ara ina iwui interest pa hina. As, haola hi kansa jihaira jiakha, Vareshiwui laa hili namsangra. Vareshi laa namsangki ji yo? Vareshiwui laa hili. Penetrate sāki jino. Chipava ithum Vareshibing Sunday church kahaola. Eina Vareshi laa khokharum laa hili ithum tui masemshokmara. Khokharum laawui tui hiva. Khokharum laawui laa hili zangda khalei. Tuiyārbing hiva. Ithum shong aruihon gospel wui singer bingnala pai, reverend nala pai, pastor nala pai. Khokharum laali kapihaida khalei tuiyār thāda makapishokramlo. Miyakli inspire sākahai chi, okathuiwui lam, mashānkharar chi khalei sākhuilaga laa hangphangā, laa shātharuk. Select sākhuilaga hymnal da semshokda, da tuiyār chi lāngda, ithum hen makapira thuma. Eina chili, haola hi, penetrate sāsi jiva, Vareshibingna chi kasā tharanli. Tuiva, thangkachida church li kapā, tuina da, laawui tui chi. Kha chili haola zangsi jiva, chithāda eina tamksi jiva, haola hi save sākapai chance. Kaji da. Okay. China na sādam chukda khalei da lei. As, mathā. Kasāla, idea ni. Kasāla sāyanghaida. Kajiva vara chieina hi, hila discuss kachungla, khararnaobingnala, kha i khararnaoli kachungsa, nali kachung tamchithei. Eina ara hili, akhamang hāngsa kaji. Thāda ara i, nawui hili. Oh, yes. Hili, Jishu laa hui kathemo. Jishu laa hui kathemo, yang? Hina na kakhaplak tala hi. Ai, hi khararnaobing, oh, tamkhui jina. Ili ara athum thisarai. Eina ithum hi, Pastor Reverend Zangsar athum hi haola sākahai kangpongbi chieina, hi concept hi, ara ina akha hāngda. Jishu laa hui kathemo. Ithumna, ong laa hui kachang. Maphāzā. Maphāzā tuda thing mareothuk da laa sāhaiwo. O ngalā hui kachang, o ngalā hui kachang, o maphāzā ma thing mareothuk da laa leidala. Thākha ara laa akhano hi kansa jiakha, chi kasā tharanli, naoshinaobingna, ithum thulabingna, abai, chi achal kara chi thing maphā. Shaktiman phunghaira, thingpala machine eina katāda da, laa hi chi masāluimara jila, mazatnāpaithura. Ye, chi, haola thang haola, haola hi activities yangso mo. Yes, yes, yes. Thākha ara laa chi hi machak akha thāda mina phaptākhavai kahāng tuina va. Thākha ina hili, O ngalā khuikachang, ngalā khuikachang. O Jishu yaosho kakhum eina rai. Hi gospel thuilākla. Nimla. Eina, O Jishu wungnao lahui kathemu. Jishu wungnao lahui kathemu. O lahui kathemu. Khavāt malei manho mihaira. Manho chiya shānla makhuimana. O manho chiva shānla makhuichangmana chong. Manho chiya awui ashee. Hi gospel tuila. Te tui chi hi sāsangsi chiva, church wui mikton hi sāngaira te. Thākha tui pa chi gospel khunghaira, akhano pa chimang save sāki no. Tuiyār pa chi save sāwui important masāluino. Ini, o ngalā khuichang, maphāzāmada thing mareothuk, chi tui chi important masāluino. Kha, haola akhano pa chi important sāhaokida. Akhano pana important sāmei. Sāmihaoda. Melody chi khunglaga verse li thā namsi chiva, haola save sāpaira kajiwui. Okay. Process no ina. As, nawui idea hi mathā kachangkhat te. Kala ina hi dharmawui akha khaniwuili theida lei. Tangkhul Catholic wui Haori Haorang vada akha lei. Chiwui ashiwui laa chili part 2 li ya, Haolawui section kazangda lei, tharā maku chi kazangda lei thai. Ta chikathā chila encourage sāngaroklaga sāvākha nana kahāng thāda preserve sālāk. Chithāhairakha Haola hi kanna jila. Chimik makanra thu jila. Laga khangatei idea leisārala, khangatei thāda nana hithāda preserve sā. Ma, chieina ra, hithāda hi, eina sāhaira jiakha ithum Haola hi preserve sāra. Chiwuivang i hi field zatkahaina. Kala i interest lei chingfi. Chieina instrument, chilo, instrument ayurbing khi meikhala. Kha instrument hi ithum Tangkhulnaobing kachungchangna. Khararnaobingna lo. Instrument khi singsākhala chang, chieina, ai, tingtela. Chieina, tala, chi mei, da hāngsāra jila, khararnaobingna. Chieina, ai, chi instrument hi tarākha lei. Mikuda phangā shikha kai jo. Pai ira jo, khi meida. Ai, mahāngthemran thum. Ashi mahāngran thum, ila kahar har mira, i mahāngra jo. Ai, je, ira hithāda ya, hi, kathei mi leiphung khararnaona maningmana hiva. Nang da theila ina. Laali shikachin pa instrument khani mangla pai. Tingtela mangla pai. Kha thingkhong, wooden drum da nimla. Yes. Ruku ji hiva. Kahava mikton kung, kung, kung shao. O rai rat lei jila pai, meichui lei jila pai, thāda chithao jila instrument. Ji folk instrument, laali mashichin sāmla pai. Nimla. Thārakha, lui kohonli thingkhong jila instrument wo. Thāda chipik semkhavai, vā jila instrument sāra wo. Instrument hi khon ma, nawui mashung do. Hi instrument sāra wo. Kha laali shichin kapai, mashichin kapai. Chipik semkhavai instrument lei. Nimla. Vānao kohonli, kahating pok, pok khangpo jila instrument ne. So, percussion ho sāra hili. Then ma, da hāngda lei fe. Then instrument chungkha leikha, laali shikachin chiva, akhamangla pai. Hi tong hi instrument sāra, hi ithum folk. Aro mibingna, Africa kateina, kateina percussion ka drum singlaga, chi string mazanglamno, Africa wui hi. Without string eina laa kachungkha compose sāi jila. Nimla. Yes. Thākha mai ithum hila, percussion shaotheirakha, chi beat chi theirakha, laali shichinpai Haola jila. String zangphungra, string eina laa hi sāphung ji, masā, mahāngpaimara jila. Aruila ithum Haola hi instrument mazanglākla, laa mang sāla, nganāphālāk kahai lei jila. Ma, ma. O ishipa ngalā makhuirāsa, o lumkhalaoli zangzatmara, yaron mirin mangachang khangai. Jip nimla. Instrument masāla nganāphālāk jila. Khi, ara laa china khila sāli mi khini ini kharan kasā kathāna jila. Laa chi mazanglāk de, kha meaning thukna de. O sungthei khani poya, saluiva matina, sāda ji. Ara khararchan ji. Hāng, khararchan. Phap tāpai, naoshinabing, musician, yes, yes. Atam tharanli, Tangkhul mirin hi, seikakai pa, makhalei pa hi a kashāngdala, khuchili. Kha yaronnao khani pa hiva, seila makeila, kha ngalā khuirānaola. Ina, awui shanao pa chi ngalānaoli, pala pa khang, nimla, ash, imila, nai, nawui sungthei khani mihaola naili ne. Apo china. Ai, khuikhalei lo, amei, kha saluiva matir khu. Yo. Arma, mashazai kha mili, yes, yes. Seishai jaola. Khuilo, iva sungthei, sungthei anla. Khuikhalei lo. Kha saluiva matir. Kaji khararchan ni leina. Mayarnao khi pamlaga hornlaga lāngsāga pai ishipa pai ngalā khuihaosa chi. Sungthei khani po saluiva matir, salui makei kathā sāhaoshila. Chili laa chi sāpamlei le. O ishipa ngalā makhuirāsa, o lumkhalaoli zangzatmara, yaron mirin mangachang khangai, o sungthei khani poye, saluiva matine. Taru paimleila. Suli maki. Da, hithāda laa akhano hi, without music nganāphai jila. Nimla. Achi chai. Chi music chi string eina khongphunglo jila meno. Percussion eina changpai khuirā thanli. Chi ithum instrument chi ta chākha lei kaji hāngngai tuina ma ithum. Haolāwui khararchan hiva. Okay, okay. Laga no instrument la nana sing ji thai hi, hila nana sāi se hi. Ma hi instrument hi, hi yangkhu hi, hoi hiva. Oh. Hi, hi turbine alung khikha mazangmane. Ma alungli pura khikha thāda khong, ma, acholaga hi, pura acholaga. Pipe thāda yang. Thāda khikha penikula thāda. Ara instrument hi pa hi yangkhu hi hoi. Da hi khararnao hāngkashin. Ara ina hi instrument hi kasāng kaphā kahaine. Akhali ngahān, asithāda hi ina kathera hi, hikpan sāthikhala chang jiakha, awusanao kaikha samphang. Ai ira, Imphal pamhaoda ina. Ira, i sāthei bai. Ai ina khongthui, yu thakha chu awo chu, ila akha semmilaga khong yangsāne. Ai i, mathang kharā pa ina semkhala kharā sāka. Marāluilāk. Marāluilāk ma. Mai. Ina, as, chong, hi instrument akha hi, matheilāk hi, as, hithāda khalei hi chong, chiva hāngching china, thang mathangkha ili, ojā akha lei. Ya, uli ta pamching a, lairik themlāk haimine, ojāna. Subin, hili awusanao khararra rai. A hi, haola sāthilāk. Aba thāda sāthi siri, yana. Thangkha mathangkha ara main shangkha, ina nali introduce sāmira. Da hāng jiva. Ramashanglāk. Ala pakpak shangmila. Hi saochong minda. Yan thangkha chi apamli chi. A, za sāyo na. Chi hi pa hine. Yan, ina vāla vāli. As, oh, yo. Hoi. As, kali vākhala jiakha. Ai, thāda yao chi zat namda. Da MPC wui, Tangkhul Church wui. Chi ashi amang chi MPC wui chokta sāiwa. Oh. Ne. Maram akha ngahānhaone. Ili, awo, hi pa hina, ojā pa hina, na hithāda hāngmo, yana, na ini hi, ishu shim shanghaose. Yana. Kha ili mangachimne. Wa i haokre sāla shunhaomo. Yana ra hi. Yo, pulda, ayu hi, Nagaland mina. Iwui scooter tong, shanghao. Laga ina li, ami yek chithei jine. Hi, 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 hi. I hi khongthei. Ina sāthei, iwui tingdala. Eish, na thangsi iwui tingdala, kushang jina wei na. Ai da, phai mushang thur ka. Awo na hi sātheila je, mai je. E, khanam ti phanga ko sāthei, sāthei jila marāluim ko. Sāthei ka khan je, ina kya ta da je. Imphal eina Chatham la rungpai lupā makuna wo. Oh. Bus bhara hi. Bus bhara lupā maku, ya? Maku. Cho, thākha na, i kachangkhat kahāng ko, na tālaga, ila kasemkhuimilu. Laga kating laga kushung. Laga ida ina ali lupā shāthum shāmati mikahai. Tālaga na, as thākha iva tākha i hapta akha shangnao ko jo mai. Kha iwui kayāngli yāmguili iva kating hi maleimana. Khongnainaoli, ai ta ja pokhuilaga, semlaga kushungla jo ina. Tālaga hi ningsang ta semkhuilaga. Shangra sai. Oh. Kating sānga avāna khanine. Hi avāna feet 3 no. Us, avāna kha yong? Ma, 3 feet hi. Okathuili kating longest, one knot li 3 feet kaka hi. Sitar kating no. Okay. Khangatei thing ma. Hi sitar la, hi sitar da lei, sitar da lei. Oh. Shanao chong khali sing sā ji. Ma, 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 ma. Aina chieina, shanghaira, chieina ina wen, ana khongseila, chieina tamphok shino. Oh. Hi tamli kum kathum shikazang. Hi katamli kum kathum shikazang ji yang. Kala thākha semkathei hi kathā, kasemwui. Ina ra ana, ana ila kakushang mi ji yanglaga ina semlaga, kating ashālaga sem, ka, i kating tung shimān kahaine. Mi, awui measurement i phap matāthumo. Oh. Ina semlaga i kating chung waste sāi. Waste sākahai chili naolan phun ili measurement hina phaptālala ara i expert hi sem. Ina ara kasem tong hi flat maleimana. Kating chi tak measurement tak khotkhuilaga. Hiyākha lei, inch hiyākha lei, thākha hiyākha hi, li kusho to khotlaga. Mathematics, maths sak zang. As thākha hiya mathematics kachung zangda leilaga. Yani, maths wui. I maths masāda i privilege ngahānkhuiwui na. Namsā, privilege ngahānkhui ji. Hirangkha haira. Thākha hirangkha kusho kahai, kayākha taida. Yana angchaili inch 5 no. 5 taila ana khotmiwa. Oh, thākha chipa china hiyākha, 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 no chi, ungshoka. Thākha chieina nakhuila, mark sākhuilaga, akhu phut chino. Na chieina flat matālui no. Oh. Hi, Kasāngkha chi, kasāng khongngai hi khong hi. Hi Thailand la khongngaira. Korea li hi makhuitan. Korea taliva. Kaji ina hi. Te atam kasāng kazanglaga hi. Ustu hi ara hi nana kasemlākda lei hi ya? Ara iwui apāngna. Nawui pāng themlākda lei ya? Iwui craft te. Kha khareli awo ayi hi hithāda khongsā phalunglāk kajila hi, hithāda hi. Hi khongsā hi Tangkhulli South pashi mangme. South pashi ya? Ishi Raphei lam khongsāmane. Atung lam khongsā ishi Kathur pashi lam khongsāmane. Azing shongwui mibingna. Kating hi chi, Kamjong shong mi lam khongsāmane. Kha kating Kamjong shong leiwo, Burma border lei. Kha hi South pashina mang khongsāda lei ya? Hi kachungana matheimane. Hi kakhong mi mati phangā lei. Kha himang majimane. Hiwui kakhong, ashina khongla. Khani ayur akha kalu da akha lei fe. Hili singlaga, kating kateolaga, hila khuphutlaga, scale kathumne. Hina scale phangāne. Hi akhu one, two, three, four. Ena bang offside ka ali open la khalei. Akhon phangāna hili. Ithum shepshi chromatic pa hiva six, seven kakila. Kha phangā, pentatonic scale. Okay. Hiva hi nawui apāng haikhavai vang ya? Bai thāda ina apāngna, thāda kasingli ringphāmei hall. Sāli ringphāmei khavai kasāmei. As, to iniwui audience bing wa akshi khongmilu sei. Ada ai sāpai ya. Ara hiwui uniqueness bang khila jiakha, okathuiwui sip hi akhon akhamang shok jina. Akhon khani mashokna. Kha ishiwui Tangkhulwui pa hiva akhon kathumna wa. Akhon kathum. One time blow li, simultaneously, three sound na wa. Hina wa okathuili unique kasai. Then in the tour sa. Uchi i aji kashā. The only flute in the world. Wa. Khila ya jana. Hili nganai ja hi America wui chili ji. Jiwui mibing hithāda horzak sing. Hithāda akhui sā pa pa. Kha athumna kakhong style de. Kha akhui hi kayāng World Flute Festival li i vāda chili khongli thei jina. Kha ara iwui pa hina ngatei jila ithum Tangkhul pa hina. Hi nganāla akhon kathum sāra. Ai, pa, G eina khongsa. Okay. Oh, hi ki ngateitei jila? Hi A chord na hi. Oh, hina A chord. Hina G na. Hina G. Oh. Oi, G yang. Okay. Khong ke. Oi, khong jo. Hi full length khongsa. Cho. Baba, hithāda record, ini sāda khalei, saklāk kahai mana jila. Chithās, chithās, full length la hi, hi full length khongkha hi minute khani makhai ba. No problem. Tamkhuilu. Ush, mathāna dalei. Oh, hi chord ngatei sālo. Ina khi eina khani singzat khala kajina da. Mai chord ngatei sālei. Laga nawui hi nana semlaga ara mili yorkashok thāla leila? Mass production masāmane. Okay. Kha kaikhana ningchānga, chieina sā semmi. Oh. Khangatei Tangkhulli thāda kasem kathā maleimala? Semlaga market li khayor kathā malei? Aya. Tangkhulnaobing. Imanglaga khongthei. Namang yang? Ithiakha kupai. Ara chukhuli kura mukhung la. Nashinaongarābinglila, khangateibinglila matamsei leimala? Ai, ningchāng tarākha lei. Oh. Ina khonghaiakha, as, tamra, jira. Laga tamkha mali kam shoktumo. Oh. Hi mali pam hi. Khamali katam hili wa atam zanglākwa. Oh. Aina khamali hi mashoktuda mi hi matamngai thujila. Thāda penhao. Ila khamali hi chang tamde. Oh. Hiwuili chākahai. Hi tamtam akhon chokphok hai thili apāng kakhang hi tamphok. Chieina atam thik zanghainila. Okay. Hi pailaina mali katam shongpei jila. Ina ram, ina khonghaiakha leishaola. Ila awui sāphan khong chili leishina ja hi aha shokei jila. Chieina tam mashokma. Mali imang thorshong khil, ti mali mashokma. Naoda shokphok haina. Asa awo i ara akhon shokphok haira ina. Ta ho khuili. Ara akhon shokphok haira. Kung fu katam thānwa. Okay, aina ji, okay. Hi kakhang hi ina ara, hili. Ji, awui tune hi akhon kathum da limla, nana sā kathum sāmla. Aina ara chi khamnali, sakna haida ina. Maningmana awui no hi akui paira. Ina ali tao ho khuilaga tam. Akhon kathum hi, akhon kathum chi, avan tamhaoda. Oh. Awui akhon kathum zangda ji. Ina guitar phangkhu, hiwui akhon pa hi, mang sātālu jo, chimang tamtamkha chi pahar sā. Ina ara akhon kathum da. Himang hi tam. Hi kathum hi pura phaptākahai chili, mali chieina. Ungshokman, ungshokmanlaga, ungshokhaino. Kha hi, ina tamkhui thāli malilaga shokhao, onali, awui chi, tamlam shokthuda, ina rang te nga khong shokhaino. Oh. Iwui kashok, shok, shok. Nawui kashok, shok, yang? Oh. Ina ara shi seminar sākha, sipu khongra, rāzālu, ina. Ina sipu akha phāshokhaira. Ina athum record khuilaga khong, khongkha. As, as, jai. Chieina awui pan ta ho khuilaga maningmana iwui khangui akha lei phungse iwui phungmalam matāmi. Chieina awui chi tamlaga, ana khokhong awui hiwui signature jaoli. Tu, tu, ru, ru, ji. Tamkhalina, as, iwui yongnaida, ho khuilaga ishi naoda meeting sākha. Ina chonna khonghai chi nguihaira. Mung ta ho khuilaga chonna, okay. Akhon khamashung pa chi hina da. Jimika, hi thui tamkhuilaga sāpa imna shiki sinda. Pat ana nguida tamse tam jimla ina. Yes, yes, yes. Chieina chi iyawui ta ho khuilaga tam, tam, tam. Naoda expert tākahai chiliva. Khuiphungla thuikhong chi hi, mati cha khongvāhaira jila. Aha. Nashinaova matamda leimala hi? Ai shinaova. Lairik tamtheida ina, kha laa thāda sāda yang, kha laa hila hi, awui paina khang interest ina, na lairik kapipai khamathā sāphulu. Laa thāda sātheihaira. Okay. Iwui laa khani chiva. Yes, thāda yes. Raora kha, instrument tamphok haora, na lairik pai, lairik hila awui culture tamda khaleina. Oh. Da vāngasakhaina. Da hi sipu hiwui hi, hina yangkakhui chi. Yang, chieina, da yangkakhui chieina. Energy zanglaga kakhui, kajina wa. Tingtela kakhui, maningmala. Ina yangkhui. Kha hi phasā chodai mamliramna. Akhon peiramla. Mo akhula haklāk haida khi kasāra da yong. Da. Chotra da yong. Ina hi tamkhui jina. Da hi saklāk eina tamkhui. Hi khararchan. Laga guitar hila nawui hi. Thāda mi khangateiwui eina yangakha nawui kakhong, kala nawui khi hi kateokha ngatei jithai nawui guitar hi mi khangateiwui eina khangateila. Ma iwui hi, mangateimana khangatei pawa. Guitar samna wa. Kha, ara hi maramli, ina iwui laa, kachungkha sāsālei ina iwui laa Changhum Philava kajila hi. Hi, ishāmei Shandana, 1987 li compose sākhui. Oh, ameina sā jila? Ishāmeina. Okay. Ina jila guitar makhongthei thulei niva. Ina regular chord eina khongsai. Ina guitar makhonglākla khongwar sākha laa hi mathāna jila. Changhum Philava. Atam chitharan jila. Atam chitharan. Ana ara chili laa hi sāmanlaga mahon kasang hi leishina jila. Kha laa sāra jiakha mi mati phangli aho shonra. Guitar na jong khongsangpa chi jongda phaninglaga, khong khonglaga, zingkum kachungkha ina laa hi 87, 88, 89, 90 nangdava guitar khongsālala, phumla mashokrakthu. Kha, yangna sāva, arui 2024. Zingkum maku thiliva, ina phāshok kahaina. Oh, zingkum maku thili. 20 years zangda hi. Chi phak, nawui chiwui chord. Phākshok hi, chord phākshok hi, ya? Changkhum Philāva hili, haola hili, guitar khongpai khala chi phākapam hili, 25 years zanghaili. 25 years? Mayo, tari no, 87. Yes, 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 yes. Thumrā kahaira. Kha 20 thiliva i expert sāhaira. Ara chi 10 years pa hi, decade akha hiva, performance sākha ina expert eina khokchui kahaina ri. Tara, ziran ta hi atam zangzangkha, kara ina hi kakhong tharan chili, okathui regular chord eina kakhong tharanli, mashokpaithu chila. Ara guitar wui nana akhanghan chi, ina kakhong te chi chi. Yes, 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 yes. Iwui pa hina da rang te kha ina. Oh, thākha guitar hili string tharukna wa. Hili akhon phangā zangwa. Apam sila sālala akhon phangā zang chila. Ina ara ina regular chord ko hi, aron mibing khongda lei. Ara ina akhon khani khuishok kahaina. Nana akhon khani khuishok kahaina. Khuishok kahaina. Akhon kathum eina kakhongna. Oh. Chi haola khongpai chila. Oh. Chini. Ina hi guitar knowledge khaleibingna khongra, oh, da theira. Akhon hi, guitar khangachāva akhon, akhon phangāna. Akhi khongsilu se. Ina hi guitar regular na li.